manasap ganupan dousanta in. Roh ma podas hita ganup, ai bai Tuhanta sirsir do ganup, sai ipaima do hita pasonangon ni ganup. Ganup na marhamubahon, janah porsaya tongtong, in do na hu hasonangan ronsi sadokah ni in. Roh ma podas hita ganup, ai bai Tuhanta sirsir do ganup, sai ipaima do hita pasonangon ni ganup. Mari kita bersatu di dalam doa. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih Bapa yang baik, untuk waktu dan kesempatan pada sore hari ini ya Bapa yang masih Engkau berikan bagi kami, majelis-Mu GKPS Padang Bulan Tuhan, untuk mengikuti sermon pada sore hari ini. Tuhan, kami bersyukur dan berterima kasih kepada-Mu ya Tuhan, untuk penyertaan-Mu bagi kami semua sepanjang hari ini ya Bapa. Dan pada sore hari ini Tuhan, kami berkumpul di rumah masing-masing Tuhan, untuk mengikuti sermon yang akan kami adakan sebentar lagi ya Bapa. Tuhan Yesus, kami juga berdoa Tuhan untuk teman-teman kami yang masih di perjalanan ataupun masih di kantor. Biarlah Engkau juga yang memberkati Tuhan dan juga bisa mengikuti sermon pada sore hari ini di tempat mereka ya Bapa. Tuhan, kami berdoa untuk hamba-Mu yang mau membawakan sermon pada sore hari ini Tuhan. Biarlah Engkau yang memberkati hamba-Mu dengan hikmat yang daripada-Mu ya Tuhan, sehingga kami majelis-Mu Tuhan bisa mengerti firman yang akan kami pelajari pada sore hari ini ya Bapa. Terima kasih Tuhan, kami serahkan sermon pada sore hari ini Tuhan hanya ke dalam tangan pengasihan-Mu. Biarlah Engkau yang memberkati dari awal, pertengahan, hingga akhir sermon nanti Tuhan. Kami serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Terima kasih sama Inang, iondoskon hanami ma hubani Inang penginjilta, mambobahon manangkasi ambilan tanggal 24 hubani Jona, Jona 3 ayat 1 das hubani 10. Iondoskon hanami ma panorang hubani Inang Dipota. Iya, jadi dear sitangkasonta parlobei humbani Jona 3 ayat 1 das hubani ayat 10, sonon ma tarsurat ijai, ibasahon hanami hunjon. Ambilan ni si Jona i Ninive ampa pangkorhonni. Dob ai roh ma use hata ni Jahowa paduahalihon hubani si Jona sonon. Bingkat ma ho laho hu huta Ninive, huta na bolon ai, anjaha dilohon ma ijai hata sipatugahonku hubam. Jadi bingkat ma si Jona laho hu Ninive, domu hubani hata ni Jahowa. Huta na bolon tumang do Ninive ai, 3 ari mardalan bolakni. Dob ai ipungka si Jona ma mardalan ibagas huta ai parsadarian. Idilohon ma, 40 ari nari mando, jadi marongrong ma Ninive. Jadi porsaya ma halak na i Ninive bani Naibata. Itingtingkon sidea ma ase marpuasa. Jadi marhiou guni bei ma sidea humbani halak na magodang ronsi na etek-etek. Dob ai das ma barita ai bani raja ni Ninive, jongjong ma ia humbani paratasni, itanggali ma pakeanni, isorukkon ma baju guni, anjaha hundul ma ia bani abuan. Dob ai isuruh raja ai ma na martingting paboahon i Ninive, songon na pinarentahkon ni raja in ampa hasomanni na sangap-sangap, jolma barang pinahan, lombu barang biri-biri pe, seng bulih mandai atap aha pe, seng bulih manggagat, bah pe seng bulih inumonni. Maningon marhiou guni haganup, jolma atap pinahan pe, anjaha gogoh bei dilo-dilo bani Jahowa, anjaha ganup jolma maningon mulak do humbani dalanni na bajan ai, ampa humbani hagedukon na hinorjahon ni tanganni. Ise mambotoh andohar marpangulaki uhur ni Jahowa, anjaha isolsoli dirini, isalpuhon pargajak ni ringisni, gabe seng magou hita. Jadi dob ididah Jahowa pambahenan ni sidea ai, ai ma na mulak ai sidea humbani dalan ni sidea na bajan ai, gabe isolsoli Naibata ma dirini pasal hamagouan na nilumbahonni sibahenonni bani sidea. Jadi seng be saut ibahen, tibarjai ma dasni. Iya. Horas ma hubanta haganupan. Horas, Inang Penginjil. Bapa pakon inang. Horas, Inang. Pemuda na mandihuti sermon on anggo adong. Iya. Na parlobei, na parlobei das bani panorang on menjadi pergumulan do bani halak na mangirikkon Tuhan, na margoran halak na porsaya, sonaha do untuk mencapai sasaran iman sadalan hubani pambahenan. Iman sebagai pengakuan boi ipraktekkon bani goluh sehari-hari. Nah, naha do ase boi iman ai selaras dengan perbuatan. Ase ulang pitah iman ai ipahami sebagai tatanan ritual keagamaan tumang. Halani anggo ipahami iman ai sebagai tatanan ritual keagamaan tumang, berarti lang das ai hubani na menyentuh sendi-sendi kehidupan pargoluhan siganup ari. Nah, on pe hal na sonon terjadi do age bani hadirion ni si Nabi Jona. Tene, terjadi do bani hadirion ni Nabi Jona. Mase isobut hanami sonai, halani ijin mandompakkon hagobiron persoalan tantangan ibagas pargoluhon, mintor gati do hita cenderungan atau muncul do ahap ketakutan atau kekhawatiran. Nah, hal ai do homa na ididah hita na melatar belakangi sasintongni, mase si Jona ketika Tuhan menyuruh dan mengutusni untuk ke Ninive, yang pertama sekali, hape laho do ia lintun hu Tarsis, negara bagian Spanyol. Tene, laho do ia hujai untuk menghindar humbani suruhan ni, untuk menghindar humbani suruhan ataupun parentah ni Naibata. Nah, ijon ididah hita, Jona justru berpikir secara logika, berpikir antara untung dan rugi, halani aha pangahapni, sisoya-soya do anggo laho ia hu huta, hu kota Ninive, na banggal, na pendudukni pakon pambobaini tidak berjalan sesuai dengan harosuh ataupun parentah ni Naibata. Ai do na melatarbelakangi pikiran ni si Jona. Nah, makani sasintongni borat uhurni pakon tene, borat ia laho borhat hu nagori ataupun hu kota Ninive na isuruh ni Tuhan ai. Ambah ni ai, pangahapni dia bakal terancam kenyamananni tene, terancam kenyamananni anggo jumpah ma pakon parhuta ataupun parkota Ninive. Makani nongkan ai jalan terakhir ibuatni, dia lari humbani suruhan ni Tuhan nongkan ai. Nah, hape anggo bani teks ni ambilanta on, teks ni ambilanta on, balo hape anggo ididah hita ijai tene otik nari. Seorang nabi, kan nabi do si Jona bani panorang ni raja-raja Jerobeam na paduahon bani panorang ijia, nabi do ia. Tetapi boi do ia mangengkar. Kita katakan tanda kutip kata mangengkar humbani parentah ni Tuhan. Kan? Namin, hata namin ipake hanami, sasintongni, kan, domma lepak namin ai. Sudah salah betul. Seorang nabi diutus untuk memberitakan firman na ipaondos Tuhan, tonah ni Naibata hubani, lang ra ia padaskon. Terakhir ididah hita ijai, tene, terakhir ididah hita, anggo na ididah hita ijai, sonai ma sura-surani, tapi terjadi ma hubani bencana, ihatahon hanami tanda kutip bencana, halani maningon iambukkon ia hu kapal na laho marlayar hu Tarsis nongkan ai. Usih songon na isobut bani Podah 16 ayat 9 ai. Uhur ni jolma marpikir-pikir, tapi Tuhan do na manontuhon atau na mengambil keputusan bani pargoluhonni. Ini. Na paduahon, ai nongkan ai na parlobei, idop ni uhur domma ijalo si Jona. Idop ni uhur ni Naibata domma ijalo si Jona, domma ihagoluhkonni. Maka selaku halak na manjalo idop ni uhur, maka ia pe maningon marsaksi, manaksihon marhite pelayananni. Bandingkon hita bani Hesekiel 33 ayat 8 das hubani 9. Menjadi tugasta do, tugas orang-orang percaya do, paingatkon hasoman na legan na lang porsaya, na manggoluh ibagas hajahaton. Maka ihatahon bani Hesekiel 33 ayat 8 das hubani 9 ai, kata pondokni, anggo ipasingat ho, anggo ipagolpa ho hasomanmu parjahat in, tongon, pori mate pe sidea halani hajahatonni, tapi maluah do anggo ho. Tapi anggo lang ipasingat ho halak parjahat in, tongon mate do ia, tapi tungguonku do humbam, halani lang ipasingat ho ia. Jadi hunjai hita borhat, tugas pakon tanggung jawab ni halak na dob jumpahan idop ni uhur do, mamaritahon, manaksihon, ase halak na legan pe parsimada bani haluahon ai. Nah, na mangihut bani teks ni ambilanta on, harosuh ni Naibata do na maningon saut. Paduahalihon ma parsuru ni Naibata bani Jona, janah respon ni Jona pe sangat berbeda pakon na parlobei nongkan ai, dia misir, berangkat, mamboban hata ni Naibata, tonah ni Naibata, hu kota Ninive, ai ma kota na sangat strategis, wilayah jalur perdagangan na menghubungkon antara timur dan barat. Jadi posisi na sangat penting bani komoditas, bani kelancaran perdagangan bani panorang ijia, perputaran ni duit pe bani panorang ai sangat tinggi salian i kota Ninive. Artini ai, na bayak-bayak atau bayak do kota Ninive humbani sinadongan pakon humbani hewan ternak ni sidea bani panorang ai. Anggo bani ayat 11 sasintongni ipatugah do, 120.000 jolma ijai, anjaha pinahan buei salian na imiliki ni parhuta ai, parkota ai. Jadi bani jamanni sasintongni sangat-sangat maju do kota Ninive. Justru halani hamajuanni ai ma gabe bahat salian muncul horja-horja na lang iharosuhkon Tuhan. Horja-horja yang tidak berkenan kepada Tuhan na terjadi i tongah-tongah ni penduduk Ninive. Anjaha ai do sasintongni menjadi salah sada bagian alasan ni Naibata untuk tidak menghancurkan ataupun menghukum kota Ninive bani panorang ai. Basa nasiam, lang pala hubasahon hunjon, aya basa nasiam, ya, Yunus 3 atau Jona 3 ayat 11 ai, Yunus 4 ayat 11, Yunus 4 ayat 11. Ini. Anggo boi minta tolong basahon nasiam ase jelas banta. Yunus 4 ayat 11, minta tolong. Bagaimana tidak aku akan sayang kepada Niniwe, kota yang besar itu, yang berpenduduk lebih dari 120.000 orang, yang semuanya tak tahu membedakan tangan kanan dari tangan kiri, dengan ternaknya yang banyak? Iya, jadi dah kita ijai kan. Naha do au lang sayang, kan? Naha do au lang sayang hubani sidea. Jadi na ididah kita ijai, sasintongni rahanan do bani Naibata pataridahkon pertobatan, hamubahon, daripada parohkon uhuman ataupun hamagoan bani haganup jolma pakon na tinompa na legan. Itu jauh lebih baik bani Allah. Jadi lang adong rencana ni Naibata untuk memusnahkan, untuk menghabiskan kota Ninive bani panorang ai. Tetapi yang ditunggu oleh Allah, apakah mereka mau mendengar, manangihon sora ni Nabi Jona na menjadi pesan humbani Naibata hubani bangsa ai. Nah, hita haganupan, nini bani teks ni ambilanta on ayat 3, ayat 3 ai ihatahon, jadi bingkat ma si Jona laho hu Ninive, domu hubani hata ni Jahowa, huta na bolon tumang Ninive ai, 3 ari mardalan bolakni. Dob ai ipungka si Jona ma mardalan ibagas huta ai parsadarian. Dob konsi sadari ia mardalan, idilohon ma. Dilo-dilo ma si Jona, nini ijai, 40 ari nari mando, jadi marongrong ma Ninive. Bani Bibelta, gati do jumpa hata 40 nari. Dohor salian ai hubani istilah-istilah rohani, istilah-istilah hubani bangsa ni Naibata, na patugahkon aha na masa bani 40 ari nari. 40 ari Tuhan Jesus i padang gurun na ilajo. 40 tahun bangsa Israel i pardalanan manuju tanoh Kanaan, pakon na legan, bahat salian. Jadi angka 40 sasintongni manggambarhon makna kerohanian, manggambarhon makna kerohanian na dohor hubani bangsa ni Naibata. Nah, ijai ididah kita, lang dong kesanni kan, na idilohon ni Nabi Jona ai hubani par Ninive, sepertinya tidak ada kesan songon bujukan ataupun semacam negosiasi. Misalni, anggo ra nasiam marubah, lang saut marongrong huta on, misalnya, kan begitu. Lang adong kesan ni songon negosiasi ijai, anjaha lang adong songon na bujukan ijai. Tetapi reaksi ni masyarakat Ninive justru i darat ni dugaan ni Nabi Jona. Reaksi dan respon ni masyarakat Ninive i luar dugaan ni tene. I luar dugaan ni nabi ai. Hata na pondok na ipadas ni Nabi Jona ternyata berdampak sangat luar biasa tumang bani sidea. Bani par Ninive, ayat 5. Anggo ididah kita ijai, ayat 5 kan? Ayat 5. Jadi porsaya ma halak na i Ninive bani Naibata. Igoran ijai jadi porsaya. Irik terjadi perubahan sikap. Jadi lang pitah hata porsaya, tapi lang taridah bani praktek hidup. Anggo bani teks ni ambilanta on, ija taridah do ijai perubahan sikap. Halani aha? Itingtingkon sidea ma parpuasaon. Bayangkon hita parubahan ni ai ayat 5. Ayat 5. Jadi porsaya ma halak na i Ninive bani Naibata, itingtingkon sidea ma ase marpuasa, jadi marhiou guni bei ma sidea humbani halak na magodang ronsi na etek-etek. Gambaran ai, situasi ai manggambarhon betul-betul tanda penyesalan atas sikap dan perilaku ni sidea sadokah ni on. Gambaran penyesalan, pertobatan atas sikap ni sidea sadokah on, sikap na lang iharosuhkon ni Naibata. Hita ganupan, bayangkon hita, anggo hun sada sisi hita mangidah kalimat na pondok na humbani Nabi Jona ai, anggo bani masyarakat sonari ra, bani masyarakatta i tongah-tongah ni negaranta on, boi do ai ituduh sebagai kalimat provokatif tene. Anggo terjadi gempa bumi, anggo adong na mangisuhon akan terjadi apa, tsunami yang besar nini. Anggo lang sesuai dengan fakta, maka boi do sidea ai kena sanksi. Halani sahap ai kan. Bayangkon hita, 40 ari nari mando, jadi marongrong ma Ninive. Kan? 40 ari nari mando marongrong ma Ninive. Nah, aha do reaksinta anggo misalni bani panorang sonari adong hata ai, ungkapan na sonai ai marsora i tongah-tongah ni kedikjayaan, kesejahteraan, kenyamanan na imiliki hita. Bani panorang ai nggak ada gangguan. Nyaman dope sidea bani panorang ijia, masih tentram. Kan? Tapi aha do na terjadi? Mintor tangi do sidea, bahkan lang pitah tangi, iparimbagaskon, bahkan sahuta ai, sada kota ai, berubah sikap haganupan, mulai humbani dakdanak, das hubani raja-raja, pembesar-pembesar ni kota ai. Terjadi hamubahon massal, terjadi pertobatan massal bani pargoluhan ni par Ninive nongkan ai. Lang sebagian-sebagian, Jadi luar biasa sasintongni. Anggo bani ayat 7 das hubani ayat 9, iparentahkon raja ma ase marhiou guni jolma pakon pinahan. Naha do parjadini ai nini uhur. Jolma pakon pinahan marhiou guni, anjaha marpuasa, mangan aha pe lang boi, ulang atar mangan, minum bah pe tidak boleh. Hita haganupan, bapa inang, na ipahami hita ijon, bentuk pertobatan pakon perpuasaan ni sidea ai lang sebatas kata-kata, lang sebatas ritual parugamaon. Na gati terjadi praktek, anggo sanga ibadah, anggo sangga mandalankon parugamaon, luar biasa hata ni halak pertobatan, bertobat, bertobat pakon na ijahan in, puasa pakon na ijahan in. Tapi anggo domma daoh hunjai, ra do lang taridah ija do bentuk ni pertobatan, ija do terjemahan ni pertobatan pakon parpuasaon ai. Hita haganupan, nini bani teks ni ambilanta on, pertobatan lang pitah sebatas kata-kata, tapi maningon das bani sendi-sendi pargoluhan siganup ari, na bersentuhan pakon sikap ronsi pambahenan. On do ia ra. Na hurang menjemaat, na hurang familiar pakon goluh ni halak na porsaya, sering terjadi kata berbeda dengan pambahenan. Nats ni ambilanta on anggo ididah hita secara jujur hita mangidah teks ni ambilanta on, betul-betul pertobatan itu memang bersentuhan pakon sikap ronsi pambahenan. Hataridahan ni nini ijai, manadingkon aha na lang iharosuhkon Tuhan. Meninggalkan bentuk-bentuk kehidupan yang tidak berkenan kepada Tuhan, na lang isukai Tuhan. Janah memulai mangkorjahon suruhan parentah ni Tuhan. Aha do harosuh ni Tuhan nuan on humbanta? Aha do harosuh ni Tuhan humbani halak na porsaya? Domma itangar hita lumba-lumba humbani Tuhan Naibata, na mungkin gati menegor kehidupan kita na lang iharosuhkon Tuhan. Aha do harosuh ni Tuhan? Tontu pungkahonta ma mangkorjahon harosuh ni Tuhan, suruhan parentah ni Tuhan ibagas goluhta on. Ase pertobatan na sintong ai ma anggo ibarengi marhite pambahenan pakon tindakan perilaku na marpardomuan hubani hidup na hinarosuhkon ni Naibata. Dan menghidupi anugerah na humbani Naibata nongkan ai. Jadi timbul do, muncul do kesadaran pasal anugerah idop ni uhur ni Naibata. Ayat 9. Ayat 9 ihatahon humbani hata ni raja ni Ninive ai nongkan, ise mambotoh, andohar marpangulaki uhur ni Jahowa. Sihol patangkaskon, Lang halani pertobatan paluahkon jolma pardosa humbani uhuman, tapi pitah halani idop ni uhur, ataupun kita pakai istilah halani anugerah na humbani Tuhan do hansa. Manosal bani haganup dosa pakon panlanggaron. Kan menyesal humbani haganupan perbuatan-perbuatan. Ai do sasintongni hataridahan ni hamubahon ni pertobatan ni sidea ai. Janah seiring hujai, talar ma homa anugerah ni Naibata, idop ni uhur ni Naibata, na membebaskon sidea humbani hukuman na dob ipadas Nabi Jona nongkan ai. Jadi beriman hubani Naibata, porsaya ataupun beriman hubani Naibata bukan hanya sekedar ase hita maluah humbani pergumulan ataupun sitaronon. Lang sekedar ataupun sebatas ai. Tapi beriman hubani Tuhan ai ma sekaligus gabe pengakuan bahasa hagogohon ni Tuhan pasti do mangkasomani hita bani haganupan kenyataan realitas na idompakkon hita ibagas pardalanan ni goluhta das bani tingki on. Jadi hata ni Naibata ai maningon torus manorus mangimbangi kehidupan, kenyataan kehidupan na idompakkon hita das bani tingki on. Anggo isobut hanami ra, anggo isobut hanami, ini, anggo isobut hanami sonari on bahat salian age pagori ni kuriatta na dob terpapar COVID-19. Baru dapot barita hanami nantuari, sola nantuari Tanjung Rejo adong. Sola Gracia sudah beberapa minggu yang lalu. Hang Tuah baru dope homa nantuari, dapot hanami ada juga. Lang pala isobut hanami goranni. Tapi na jelas, ketakutan itu sepertinya ancaman itu semakin dekat berdampingan pakon hita. Nah, sasintongni kita beriman kepada Tuhan, lang hanya sebatas kalau saya tidak kena, lang. Tetapi das do lebih hunjai pangkorhon ni na beriman hubani Tuhan, ipargogohi Tuhan do. Pori pe hona, pori pe terpapar ai, pasti diberi Tuhan kekuatan untuk melawan itu. Pasti ibere. Tene. Ulang adong anggapanta homa na mangkatahon kalau kita beriman itu tidak ada. Ada. Tetapi Tuhan tetap memperhitungkan gogoh na imiliki hita bani haganup panorang. Tene. Gogoh na imiliki hita. Nah, ai do ase bani teks ni ambilanta on anggo ihatahon bani ayat 9 ai, ise mambotoh andohar marpangulaki uhur ni Jahowa. Anjaha isolsoli dirini isalpuhon, isalpuhon. Maluah kan nai do kan? Isalpuhon. Lewat. Isalpuhon pargajak ni ringisni. Gabe seng mago hita. Kan? Gabe seng mago hita. Hita haganupan ternyata bani ayat 10 ihatahon ijai, jadi dob ididah Jahowa pambahenan ni sidea ai. Ai ma na manulak ai sidea humbani dalan ni sidea na bajan ai. Kan? Itulak sidea dalan ni sidea na bajan. Gabe isolsoli Naibata ma dirini pasal hamagoan na nilumbahonni sibahenonni bani sidea. Jadi seng be saut ibahen. Sudah diambang pintu. Anggo ipake hita istilah ai, domma dohor. Tapi ternyata boi do ibagas tingki, ibagas panorang na itontuhon ai. Itu tidak terjadi sama sekali. Tapi dengan catatan, bani ayat 9, pakon ayat 8, ayat 9 nongkan ai, pakon ayat 10 ai ma buah ni kehidupan na ibagas goluh ni halak na porsaya ai, kan? Anggo domu hubani goran topik ni mingguanta, ihatahon ijai, dear layak ni Naibata do na paluahon. Jadi lang halani pambahenanta, lang halani dear ni gabenta, age pe ituntut do ai sebagai salah sada tanda-tanda bahwa kita memang sudah berubah, bahwa kita memang sudah paubahkon uhur. Aha ma tandani? Itadingkon ma hajahaton, itadingkon ma bangko-bangko na lang iharosuhkon ni Naibata. Ai ma hatorangan na pondok bani buku Jona on, Jona 3 ayat 1 subani 10. Tarima kasih. Ya, terima kasih ma hubani inang penginjilta tene. Domma pambobahon hita manangkasi Jona 3 ayat 1 das hubani 10. Ai pe anggo dong sukun-sukun sharing manambahkon, bere hanami panorang. Ya, manungkun lebe porhanger nami. Benham, Pak Gilbert. Ya. Terima kasih, selamat sore ma hubanta, bani inang penginjil, manongkan penjelasan ni hamai bani Jona 3. Mungkin berbagi hita ijon bani sukun-sukun bani inang penginjil. Anggo idah hita hubani Jona 1, kan ihatahon Tuhan do hubani si Jona, ase bingkat ia hu huta Ninive. Jadi anggo ibotoh hita kan si Jona on kan sibotoh surat do on, atap pe imam. Ya. Cuman komunikasi on kan pokok ni si Jona, pokok ni Tuhan patugahkon bahwa telah terjadi i huta Ninive, ai ma hagoluhan na lang harosuhkon ni Tuhan. Ai do na mambahen itodoh si Jona Tuhan hu huta Ninive, ase sidea berbalik hubani horja hagoluhan na harosuhkon ni Tuhan. Tapi dalam kenyataanni, ya, ibotoh hita, mase ma lang mintor ra si Jona on. Ai ma poin sukun-sukunhu inang. Mase ma mintor lang ra ia? Apakah memang na ibotohni do huta Ninive on ada sesuatu yang akan terjadi? Tapi kan ia kan seorang imam. Seorang imam, Tuhan do ma na mangatahon. Sedangkan bani proses waktu on terjadi perlawanan antara Tuhan pakon si Jona, sampai akhirnya si Jona ai kan igijikkon hubani laut. Anjaha ibere Tuhan do homa panolong bani sada ikan na banggal untuk menyelamatkonsi. Ai kan butuh waktu. Waktu piga dokah do antara pernyataan ni Tuhan ai sampai hubani ayat na patoluhon on, Jona 3 on. Sedangkan bani Jona 3 on langsung ihatahon Tuhan use lakon bani si Jona, laho ma ho Jona hu huta Ninive nini. Baru berangkat ia hujai. Sedangkan antara waktu Jona 1 hubani Jona 3, piga dokah do intervalnya ai sehingga si Jona on mengikuti suruhan ni Tuhan. Sedangkan bani ayat 3 on ihatahon waktu sangat terbatas. 40 hari nari mantuda, anggo lang ra siam, gawat ma nini ma, sonai ma bahasa sederhana ni kan. Andaikan lah si Jona pada saat bindu sada, bani Jona 1 ai mangatahon, ya Tuhan, laho pe au nini, mungkin huta ai mungkin lebih cepat, mungkin halak na bahat na porsaya. Ai ma sukun-sukunhu inang penginjil, mungkin ase lebih jelas pemahamanku. Interval waktu ni antara Jona 1 hu Jona 3, piga dokah do si ai sampai dengan bani na tarbuang ia ipangan ikan na banggal sampai akhirni kuasa ni Tuhan do mungkin na manurapi si Jona on sehingga sampai dia ra hubani huta Ninive ai. Ai ma mungkin sungkun-sungkun na pondok, Inang, terima kasih ma. Langsung ma Bapa. Ya, langsung ma, balosi ham Inang. Ya, langsung. Ya. Tarima kasih ma. Sungkun-sungkun nongkan ai na parlobei mase lang mintor ra ia ketika suruhan na pertama. Mase lang mintor ra. Nah, dob konsi ai na paduahon, piga dokah do interval waktu atau jarak waktu humbani kejadian na pertama ai bani bindu 1 atau bindu 2 das hubani bindu 3. Iya, na parlobei anggo isobut mase lang mintor ra, sasintongni latar belakang ni nongkan ai domma namin isobut hanami sekilas, ai ma halani dia memang berpikir secara logika bahwa Ninive itu sebenarnya i luar ni bangsa Israel. I luar ni bangsa Israel ma i ge, dekat Mesopotamia sonari. I luar ni bangsa Israel, dob konsi ai ada sebenarnya pardingat ni si Jona tentang yang kurang baik tentang bangsa Ninive ataupun bangsa Asyur ketika sidea marparjabolon bangsa Israel. Adong do tik latar belakang ni hujai. Nah, ai do sasintongni mase sai lang marosuh ia, dia merasakan pengalaman yang begitu kepada bangsa Israel akan sia-sia do anggo ia hujai kan, ai ma logika ni nongkan cara berpikir ni. Sia-sia ma au hujai, maraha ma au hujai, kan begitu. Sia-sia do au holi hujai. Nah, tetapi ternyata bani pikiran ni na sonai ai, ai ma nongkan iranggihonni ma dia berencana, betul dia terus naik kapal, tapi legan arah, kan begitu. Laho do ia justru hu Tarsis, mandaoh humbani suruhan ni Naibata, lintun hun lobei ni Naibata. Nah, ai ma istilah ni lintun hun lobei ni Naibata. Dan dob konsi terjadi badai yang sangat luar biasa bani kapal na manuju hu Tarsis nongkan ai, magoso ganupan, sudah ribut semua, sudah panik yang dalam kapal, hape ididah si Jona tenang, kan ai do? Ididah si Jona, kok orang ini kok lain. Terakhir ihatahonni ma, isadarini ma, halani au do ase sonon terjadi bani kapal on. Maka idabuhkon ma ia. Nah, hita haganupan, proses na isungkunhon ham nongkan ai, 3 hari. Ai do anggo manurut teks ni ambilanta on, 3 ari ibagas butuha ni dengke ia. Dan na bani na 3 ari ai, idah hita tonggoni sasintongni bani bindu 2 kan, ayat 4, ayat 5 pakon seterusni ai, tuat do au ronsi bona ni dolok anjaha pating-pating ni tanoh pe domma tutup i pudingku lalap. Ijai pe ipatangkok Ham do goluhku. Idah hita ijai. Bani na 3 ari, 3 ari nongkan ai ibagas butuha ni dengke, ternyata pengenalanni hubani Tuhan semakin luar biasa homa. Imannya, na isobut hanami nongkan ai, imannya lebih luar biasa use selama 3 hari ibagas butuha ni dengke. Anggo nongkan na parlobei ai, adong ope logika-logika na marsora ibagas pikiranni, na parsuruhan na parlobei. Tetapi sesudah dia mengalami hal yang luar biasa humbani butuha ni dengke, dia tetap bisa hidup 3 ari nongkan ai. Ijai ma terjadi homa perubahan na banggal bani dirini, pengenalannya hubani Tuhan semakin sempurna. Isobut hanami ma tanda kutip semakin sempurna. Kan? Domma ibuktihonni. Dia sudah menerima anugerah na luar biasa, dia bisa hidup dalam perut ikan selama 3 hari 3 malam. Ai ma na mendorongsi use bani na manoruskon motivasini. Jadi sasintongni anggo persiapanni, perlengkapanni dari awal, parlobei ipaborhat sudah ada. Cuman keragu-raguan masih ada di dalam dirinya. Kan? Keragu-raguan masih terjadi ibagas pikiranni. Makani dob sitolu ari nongkan ai nini ijai, dob ai marsahap ma Jahowa hubani dengke ai. Jadi utahkon ma si Jona bani na horah, kan? Bani na horah. Berarti domma i topi ni pinggir pasar, i topi ni laut use. Domma i topi ni laut use. Domma i topi ni laut use. Nah, makani on ma jadi ma dob ai ro ma use hata ni Jahowa paduahalihon, dos do tong parentahni. Jadi anggo soal interval waktu isungkunhon ham, halani memang awalnya pun 40 hari lagi akan terjadi bencana, itunggang balikkon nini anggo bani bahasa Indonesia kan, tunggang balikkon ma kota on nini. Waktu yang sempit berarti tidak banyak waktu untuk si Jona. Tetap do waktu ai berjalan dan bergulir. Jadi waktu ni kita katakan begitu dia iutahkon dengke ai, dia menerima tugas kembali humbani Naibata. Jadi lang adong pala selang waktu bulanan atau harian mingguan, lang. Halani memang ihatahon ijai tong do 40 ari nari mando. Dari awal itu dan kedua pun tetap 40 ari nari. Terima kasih ma Bapa, mudah-mudahan boi mangurupi sungkun-sungkun ni ham ai. Naha, Pak Gilbert. Ya, terima kasih panorang nami. Ya, terima kasih. Iya, bere nami panorang. Waktu sada, Pak. Kami, Bang, satu. Benham, Inang Mama Joy. Ya. Benham, Inang Mama Joy, ya. Kami satu akun kami ya. Sama. Satu apa? Satu device. Iya, jadi terima kasih. Nah, parlobei, ai ma soal nongkan ai tene, au tertarik do bani sungkun-sungkun nongkan ai. Mengapa Jona tidak langsung mengikuti gitu? Kayaknya mungkin kalau nggak salah belajar Perjanjian Lama ya, kalau nggak salah hanya Nabi Yona kayaknya ya, Nabi Jona ini yang seperti ini sikapnya kepada perintah Tuhan. Agak melawan dulu di awalnya, baru setelah dihajar akhirnya patuh, kalau nggak salah ya. Nah, cuma tadi mungkin ada sedikit catatan bahwa Jona ini bukan imam dan bukan sibotoh surat kan, karena itu imam jelaskan itu berhubungan dengan peribadahan ya, peribadatan. Nah, jadi dia adalah nabi, nabi itu berarti penyambung lidah Allah. Ya, betul. Nah, itu mungkin catatan bahwa Jona ini bukan imam dan dia bukan gelar imam dan bukan gelar sibotoh surat, tapi dia itu adalah nabi, yaitu penyambung lidah Allah. Anggo imam contohni Imam Eli, pokon na legan-legan ma tene bani na memang i rumah ibadah ia bertugas marhorja. Jadi na penting huahapkon humejon, halani penekananni, anggo lang salah au penekananni on da masalah pertobatan kan ai do. Pertobatan ni umat na ipaingat dosani. Nah, pertobatan ni umat na ipaingat dosani. Jadi mubah ia. Paubah uhur. Berarti on huahapkon porlu sonaha ase domma ipaingat nongkan ai homa soal dari sisi parhorja berani. Nah, tontu na manjua songon Jona on seng sitiruonon sebenarnya kan. Nah, berani paingatkon hasoman. Memang berisiko do ai, memang anggo paingatkon hasoman ai, tapi ai ma rupei, anjaha ai ma tugas pakon tanggung jawab ni juak-juak ni Tuhan. Tapi segala na porsaya ma tene. Tapi dob konsi ai use dari sisi halak na ipaingat. On pe anggo on sitiruon ma on. Age pe mulai humbani age pe raja ia ipaingat sada nabi, ya, na roh hun tanoh na legan, boi ia martoruh ni uhur raja ai. Halani inti ni on ijon raja on do. Hudidah pemimpin, pemimpin yang ditegur dan mau merendahkan hatinya. Nah, sehingga dengan kekuasaannya juga berarti raja on sadokohon memang termasuk berwibawa do on. Halani ijin iparentahkon ni das hubani pinahan pe boi iatur sidea ase menunjukkan bersikap bertobat, paubah uhur, gabe lang saut hona uhum sidea kan ai do. Nah, jadi on namin anggo saran untuk anggo au mambogei ambilan sonon, mambogei topik on lebih hona ma huahapkon, lebih tersentuh anggo dong namin kasaksian ni na marambilan ai atap pengalaman ni sandiri na paingatkon halak atap pe keluarga na ibagas hagolapan, na ibagas pardosaon, gabe mubah uhur ni sidea, mulak bertobat sidea. On aha do gabe sada, aha do gabe sada saran do on. Jadi untuk parambilan baru na manutup ai ma nongkan ai mulak hu sobe nongkan ai on sada na borat do on bani sada na, anggo na idah kita kan level ni raja pakon pembesar ni ai i atas ni Jona on do on level ni. Jadi on huahapkon sada ambilan hubakku sandiri. Pori ise pe paingatkon au. Nah, jemaat biasa, age au sebagai sintua, jemaat biasa, tap niombah pe, tap ise pe ai. Anggo dong na paingatkon au, huanggap ma lobei ai na ipake Tuhan ia. Asal dong na paingatkon au, huanggap ma lobei ai na ipake Tuhan ia, gabe huparimagaskon ma. Sonai ma boi ni uhurhu ase au boi lambin diperbaiki oleh Tuhan. Halani Tuhan pe boi do mamake sagala aha kan, sagala sarana. Sagala sarana boi dipake Tuhan laho paingatkon au. Jadi ai ma huahapkon sada ambilan hubakku, ase boi au berubah. Halani anggo berubah au, urah ma berubah halak na ibagas pimpinanku. Ai ma lobei na boi hupadas, terima kasih. Bani lai Bapak Joy. Ya, ise humbanta use? Bak lobei, Bang. Benham, Pak Samuel. Nangkin ai kan i ayat 4 ai, 40 ari nari mando jadi marongrong ma Ninive on nini. Jadi na irespon sidea tor marpakaian goni sidea. Aha do artinya marpakaian goni bani ambila, bani nats on? Jadi misalnya anggo hita pe isuruh pimpinanta, ase nangkon na virus nima, marpakaian goni hanima, ra do hita. Sebenarnya aha do artini penyesalan sidea sampai marpakaian goni? Ai ma sungkun-sungkunku, terima kasih. Ya, ihondoskon hanami hubani inang penginjil. Ada satu lagi tadi, Bang, sama Surtiani, Inang sama Surtiani. Oh iya, bani Mama Louis dulu. Ya. Mama Louis, baru nanti balos inang penginjilta. Terima kasih, Pak. Dong sungkunon-sungkunku kan inang, songon on. Kan ihatahon bani ayat 5a, orang Niniwe percaya kepada Allah. Memang anggo ipikir hita kan, anggo lang memang na porsaya bangsa on, lang mungkin langsung bertobat sidea. Pasti anggo lang porsaya sidea bahen Tuhan, pasti atau dong halak mangkatahon songon ai, 40 hari nari tinggal balikkon ma huta on. Pasti boi do ibunuh sidea si Yunus na nongkan ai kan. Oh, pasti iaha sidea da, ihukum sidea. On halani ijon ihatahon kan porsaya do halak Niniwe bani Tuhan, makanya langsung berbalik. Tapi mase ihatahon bani bindu 4 ai, na ayat 11 ai, na bagian B kan ihatahon Tuhan do. Yang semuanya tidak tahu membedakan tangan kanan dan tangan kiri. Mase songon ai ihatahon Tuhan Jahowa, sementara bani bindu 3 ayat 5a nongkan ai ihatahon halak Niniwe on bahwa percaya kepada Allah. Ai do sungkun-sungkunku inang Bipo, terima kasih. Mencatat inang tene, bere nami panorang inang, ama mambalosi. Unmute ham lobei inang. Unmute ham lobei. Speakermu inang penginjil. Ai ma, anggo ase, anggo adong do pe ase sekalian ma. Saya dulu, Bang, bisa, Bang? Oh, silakan. Hubani sungkun-sungkun lobei otik lobei da. Ibalosi lobei sungkun-sungkun na inang, baru holi dong mana sharing nang. Na dua ai. Sekalian kata inang itu tadi, Bang. Oh, sekalian? Ya, dear. Benham, inang Mama Fiona. Terima kasih. Satu hal yang sangat menarik yang bisa saya lihat di kitab Yunus ini adalah apa yang menjadi alasan sebenarnya kenapa Yunus itu begitu segan, artinya dia tidak ikhlas untuk memberitakan tentang pertobatan kepada bangsa Niniwe. Jadi kita harus juga melihat kepada sejarah. Niniwe ini adalah sebenarnya kalau zaman purbakala itu yang mendirikan Niniwe ini adalah dari keturunannya Ham. Mulai dari, kalau kita baca dalam kitab Kejadian 10 kan itu ada Nuh punya tiga anak, Ham, Sem, dan Yafet. Jadi ini adalah keturunan Ham, di mana Ham memiliki anak namanya Kus, baru Nimrod anaknya, itulah yang mendirikan Niniwe. Jadi Niniwe ini didirikan di kerajaan Asyur. Maka Niniwe ini adalah ibu kotanya Asyur pada zaman itu. Jadi kalau kita lihat kejahatannya Niniwe ini memang sangat, sangat, sangat luar biasa. Apalagi terhadap orang-orang pada masa perang, orang-orang tahanan. Mereka tidak, apa namanya, tidak menghargai nyawa. Bahkan penghukuman dengan membelah perut perempuan yang sedang hamil pun mereka tidak ragu-ragu gitu. Kejahatan yang sangat luar biasa. Mungkin inilah yang menyebabkan Yunus berpikir bahwa mereka tidak pantas untuk menerima kasih Allah. Tetapi ternyata Allah berbeda pola berpikirnya seperti Yunus. Karena Yunus menginginkan penghukuman. Kalau kita lihat di sini jelas sekali ya, di ayat yang ketiga itu kan, seruan Yunus itu sepertinya dia tidak ikhlas gitu. Dia tidak ikhlas, makanya dia hanya menyerukan tentang penghakiman. Dia katakan 40 hari lagi maka Niniwe akan ditunggangbalikan. Di sini Yunus hanya memberitakan tentang penghukuman. Dia tidak ikhlas gitu kalau bangsa Niniwe ini diampuni oleh Allah. Jadi di sini bisa kita lihat banyak hal-hal yang tidak terduga yang terjadi baik di pihak Yunus sendiri maupun di pihak bangsa Niniwe. Apa yang kita bisa lihat? Ternyata Allah itu memiliki inisiatif untuk menyelamatkan bangsa Niniwe, bukan karena, artinya bukan karena Yunus ya, bukan karena Yunus itu, apa namanya, memberitakan Injil, bukan, bukan karena Yunus memberitakan tentang Allah, bukan. Tetapi Yunus hanya menyampaikan hukum, bukan menyampaikan pertobatan. Tapi kita lihat di sini, ternyata respon yang diterima oleh raja, ya, respon yang diterima oleh orang-orang Niniwe ini sangat luar biasa. Ternyata respon inilah yang adalah merupakan suatu anugerah sebenarnya. Jadi artinya kalau memberitakan Injil atau memberitakan tentang keselamatan itu adalah bagian kita gitu ya. Soal dia mau bertobat atau dia tidak bertobat itu urusan Allah. Artinya seperti ini, seperti orang Niniwe ini. Allah sangat mengasihi orang Niniwe sebenarnya, sekalipun kejahatannya itu luar biasa. Bahkan Tuhan Yesus sendiri memberi tanda kepada orang Israel. Ini seperti pembacaan kitab setahun yang baru kita baca beberapa hari yang lalu, itu dari kitab Matius 12, di mana orang Israel, ahli-ahli Taurat meminta tanda kan, "Kamu itu siapa?" Mengatakan kepada Yesus. Ternyata kita lihat, Yesus menyatakan hanya tanda-tanda dari Yunus inilah yang akan aku sampaikan. Bahkan dikatakan Tuhan Yesus, orang-orang Niniwe ini nanti pada hari penghakiman, mereka juga akan ikut menghakimi orang-orang Israel. Bayangkanlah bagaimana kasih Tuhan Yesus itu menggambarkan, ternyata kerendahan hati itu digambarkan dengan di sini, seperti yang ditanyakan oleh tadi Bapak Samuel kan, kenapa dikatakan pakai pakaian abu gitu. Ternyata kalau kita lihat pakaian abu, kita lihat di Niniwe 3, di Yunus 3 ayat 6 itu kan, di situ lalu duduklah ia dengan abu. Itu menandakan bahwa dia kerendahan hati, bahwa dia itu adalah abu gitu, debu. Kalau dihadapkan dengan hukuman Allah, maka mereka tidak dapat berbuat apa-apa. Nah, itu dia. Lalu dengan kain kabung juga seperti itu. Itu adalah tanda bahwa mereka menyesali perbuatan yang mereka lakukan, atas kejahatan yang mereka lakukan. Nah, hal tak terduga yang kedua kepada orang Niniwe adalah ternyata apa namanya, gambaran bahwa manusia dan ternak berselubung kain kabun itu menandakan bahwa orang Niniwe itu pun nggak begitu yakin gitu. Orang Niniwe ini sebenarnya memang percaya dia kepada Tuhan, tapi mereka tidak begitu yakin jika diukur dengan kejahatan yang sudah mereka lakukan selama ini, dengan pengampunan yang nantinya mau Tuhan kasih. Maka diajaklah seluruh hewan, bahkan juga mungkin itu menandakan semua alam semesta ikut merendahkan hati di hadapan Tuhan bahwa mereka menyesal. Mengapa saya mengatakan bahwa orang Niniwe itu tidak yakin bahwa Allah pasti mengampuni mereka? Itu di ayat 9 jelas di situ dibilang kan, siapa tahu mungkin Allah akan berbalik dan menyesal. Berarti kan dia tidak yakin. Ternyata hal yang tidak terduga itu muncul. Ayat yang ke-10 itulah jawabannya kan. Ketika Allah melihat perbuatan mereka itu, yakni bagaimana mereka berbalik dari tingkah lakunya yang jahat, maka menyesallah Allah. Kata menyesallah Allah di sini, kita bilang, dikatakan ternyata kalau saya simak dari beberapa kamus gitu, menyesal itu bukan berarti Allah itu orangnya plin-plan gitu. Orang udah mau dihukum, ternyata tidak jadi dihukum. Bukan itu maksudnya. Menyesal itu ternyata lebih dari Allah melihat ke pertobatan mereka gitu. Allah bisa saja tidak akan menjatuhkan hukuman ketika seorang betul-betul dengan hati yang hancur, apa namanya, bertobat, menyesali kesalahannya. Jadi yang menarik di sini adalah bagaimana kasih karunia Allah itu yang luar biasa. Kita aja sebagai manusia mungkin kalau kita melihat orang yang jahat, orang yang selalu membunuh orang yang tidak bersalah, bahkan kalau kita lihat misalnya ormas-ormas yang misalnya contoh ya, yang melakukan, bukan ormas ya, maksud saya apa tuh yang sekarang terjadi ya, para jihad-jihad itu kan, teroris-teroris itu, begitu banyaknya orang yang dibunuh. Mungkin kita sendiri pun sulit untuk mengampuni kan. Ternyata Tuhan kok bisa luar biasa pakai orang ini dan diampuni dengan kasih-Nya. Itulah yang mungkin yang akhirnya membuat Yunus itu frustasi melihat bagaimana kasih Allah. Makanya muncullah itu di pasal 4 itu kan, di pasal 4 ayat yang mengatakan tentang pohon jarak itu kan, di mana Yunus itu ketika dia berteduh di tempat yang panas, lalu tumbuhlah pohon jarak. Dan ketika pohon jarak itu mati, dia marah. Maka Tuhan kan bilang gini kan, kalau kita lihat di Yunus 4 itu, ayat yang ke-8 kan dikatakan, "Layakkah engkau marah?" katanya. "Layakkah engkau marah?" Ayat 9 itu, "Layakkah engkau marah?" Mereka yang, apa namanya, "Layakkah engkau marah kalau aku berbuat demikian?" Kan itu dibilang Tuhan. Artinya, kalau saya bisa simpulkan dari apa yang di dalam kitab ini ditulis bahwa Allah memberikan pertobatan itu sebagai suatu anugerah sebenarnya. Artinya kalaupun kita berhasil membuat orang bertobat, itu bukan karena kita. Bukan karena pemberitaan, memang pemberitaan kita ya, karena orang bertobat karena memang kita harus memberitakan. Tetapi yang membuat dia bertobat itu adalah Allah sendiri. Allah sendiri yang berinisiatif. Kenapa kok itu sepertinya kan nggak dari hatinya Yunus membuat mereka bertobat. Kok bisa orang itu bertobat? Itu karena Allah memberikan hati kepada mereka untuk merespon ini. Jadi artinya kita nggak boleh juga menghakimi orang lain yang sejahat apapun, ya belum tentu juga ini mereka ini nantinya masuk neraka. Kita nggak bisa hukum seperti itu. Jadi inilah yang saya lihat pengajaran firman yang seperti ini. Artinya kita kerjakan baik bagian kita, yaitu beritakanlah Injil. Soal dia terima, soal dia bertobat, itu kita serahkan kepada Tuhan. Karena hanya Allah sendirilah yang mengetahui hati manusia. Terima kasih, saya rasa itu aja yang bisa saya berikan. Terima kasih, bani Inang Penginjil. On ma terakhir dah. Ya. Bang. Ya. Ise? Oh, hubani Bapak Yosi. Bapak Yosi. Terima kasih, Bang. Ya. Terima kasih, Bang. Jadi cukup menarik perikopta on, pertobatan Niniwe. Nah, berperan ibagas on ai ma si Jona. Anggo idah kita bani perikop on, berhubungan bani Perjanjian Lama. Adong penawaran-penawaran atau pe komunikasi antara jolma na mardosa pakon Naibata. Di Perjanjian Lama pe kan nai do. Anggo dong 40 kalak, lang parseda. Anggo jadi tawar-menawar terus. bani Sodom dan Gomora. Bani perikop on idah hanami, si Jona ipake Tuhan sebenarni marambilan dassa, padaskon hata ni Naibata, padaskon tonah ni hata ni Naibata hubani masyarakat di huta Niniwe. Tapi i luar ni ai terjadi perubahan na drastis, terjadi pertobatan yang luar biasa bani masyarakat Niniwe halani parroh ni si Jona hu huta i. Janah yang paling luar biasa idah hanami, semua makhluk hidup ini cukup luar biasa. Semua makhluk hidup. Manusia itu terapakah mulai dari raja, pembesar, pejabat, siapapun dia, strata sosialnya, sampai dengan hewan, ya, ikut bertobat. Ikut manrogop i lobei ni Tuhan, mengakui dosanya, mengakui kesalahannya. Dengan cara bagaimana? Idah hita ijon, ai ma dengan cara menselubungkan kain kabung. Dobkonsi ai berpuasa, tidak makan dan tidak minum. Mungkin kalau manusia tidak makan dan tidak minum masih wajar, bisa. Tapi bagaimana dengan hewan? Oh, ma luar biasa ni huidah bani perikop on. Hewan juga ikut berpuasa. Hal yang luar biasa. Dan selama 40 hari, ya kan, ibere panorang. Nini sini, nini bani parhuta Niniwe ai. Ya kan? Dalam 40 hari lagi, maka Niniwe akan ditunggang-balikkan, akan dihancurkan. Ada komunikasi, ada dikasih waktu pertobatan. Sungguh luar biasa. Memang Tuhan memang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, dan Tuhan juga tahu tentang kondisi manusia i Niniwe saat ai. Jadi cukup luar biasa. Anggo idahkon hita, idah hita implementasi ni perduniaan on, ini memang hal yang tidak mungkin kalau di dunia. Ya kan, biasanya pejabat, penguasa itu cenderung tidak mau bekerja sama dengan Naibata. Kalau kita lihat secara keseluruhan, ya apakah itu pejabat pemerintahan, pejabat-pejabat yang lain begitu kan. Tapi on lang, ganupan. Semua manusia, bahkan binatang, semuanya melakukan puasa, tidak makan dan tidak minum. Jadi cukup luar biasa. Jadi idah hanami ijon, na boi dapot hanami kesimpulan ni ijon ai ma, na parlobei haganupan jolma penghuni huta Niniwe ai secara totalitas mengakui telah meninggalkan Tuhan dan kembali bertobat dari dosa. Ai ma idah hanami kesimpulan ni dong tolu be hanami ijon. Jadi jolma penghuni kota Niniwe secara totalitas mengakui telah meninggalkan Tuhan dan kembali bertobat dari dosa. Yang kedua adalah semua makhluk hidup Niniwe, ya, taat dan mau diselamatkan oleh Tuhan Naibata. Dobkonsi ai na patoluhon bahwa keselamatan itu satu-satunya berasal dari Tuhan. Kan pertobatan dan keselamatan, jadi tidak jadi dihancurkan kota Niniwe dan tidak jadi dimusnahkan. Jadi yang patoluhon bahwa kesimpulannya adalah keselamatan, ya, bahwa berasal dari Tuhan Naibata. Sonai ma, terima kasih. Terima kasih ma hubani Abang Bapak Yosi. Jadi on ma hami termasuk sungkun-sungkun ni nokkan ai bani Bapak Samuel pakon Inang Mama Louis. Ya, terima kasih. Anggo nokkan ai piga-piga halak tambahan, ya, tambahan hubani nasiam. Terima kasih bani tambahan pakon masukan ai. Age pe memang bani tambahan ai sebenarnya sudah ada yang menjawab, domma ijawab sebagian humbani sukun-sukun ai. Nah, sukun-sukun ni Inang Mak Luis do ra nongkan ai tene. Inang sama sapa, Pak? Sama Surtiani, sama Surtiani boru Saragih? Iya, iya. Nah. Ya, sama Surtiani boru Saragih nini, kan na dob porsaya do sidea ai, par-Ninive ai, pasti do halani na dob porsaya hinan, ase mintor marhamubahon, ase mintor bertobat, kan begitu. Lalu, kenapa dalam ayat 11, ayat 3 tadi dihubungkan dengan ayat 11, samintolah ma au mintor lang, mase homa isukunhon Naibata sonai, sasintongni anggo bani ayat 11 ai, itulah bukti kasih setia Tuhan. Bukti kasih Tuhan. Age pe lang berhak hita memperoleh keselamatan itu, tapi kalau Tuhan menyatakan kasih-Nya, maka itu akan terjadi. Ayat 11. Halani aha? Ai manosal do si aha? Nabi Jona. Anggo bani dalam pasal 4, bindu 4 ayat 2 ai, ayat 2 kan, ayat 1 pakon ayat 2 jelas do ihatahon ijai, tapi sogam do uhur ni si Jona pasal ai, jadi maringis ma ia. Pasal ai itu pasal pertobatan tadi. Nggak suka sebenarnya Jona kalau bangsa Ninive itu diselamatkan, bertobat dan diselamatkan. Maka dikatakan di sana, jadi martonggo ma ia bani Jahowa, nini ma, ale Jahowa, ai lang on do na huhatahon sanggah i tanohku ope au? Dia sudah memprediksi itu, Allah itu adalah Maha Pengasih. Dia sudah antisipasi sebenarnya hal-hal yang bakal terjadi bani bangsa Ninive, maka ihatahonni, halani ai do ase tarolos au maporus hu Tarsis. Ini dia menjawab, kenapa dia tidak langsung mau pergi ketika Tuhan mengutus dia pertama ke sana. Ini dia. Halani ai do ase maporus au hu Tarsis, halani aha? Hubotoh Naibata paridop ni uhur ampa pardear layak do Ham. Nanget marringis, anjaha parholong ate banggal, anjaha na ra manolsoli dirini pasal hamagoan. Ya, betul. Allah tidak plin-plan, tapi Dia lebih menekankan kasih anugerah. Lebih menekankan keselamatan daripada penghukuman tadi. Ai do na ididah hita bani teks ni ambilanta on. Berhubungan hubani, ya, mereka sudah diselamatkan, tidak jadi lagi dihukum mereka. Ternyata bani pribadi ni si Jona itu tidak senang. Adong do hape sonai tene. Ini pun menjadi perenungan bagi kita sebenarnya. Kalau orang lain mendapat anugerah, apakah kita juga, aha do goranni ai? Kalau orang lain memperoleh anugerah daripada Tuhan lebih daripada kita, malas do uhurta? Ini menjadi perenungan juga sampai kita ke sana. Kalau orang lain yang kita khotbahi itu menjadi lebih baik dari kita, kata kasarnya lah itu. Malas do uhurta? Atau ada unek-unek, wah, akunya bikin si anu itu, maka dia bertobat, kata-kata apalah itu kan? Ra do sonai dah. Ehe, au do mangambilani ai, ada pernah begitu dulu. Sanga au markuria i Bangun Purba. Au do hinan mangambilani si anu ai, ase rajin ai marminggu. Songon hinan do goluhni ai, songon hinan do. Kebetulan jadi yang diambilannya itu kan begitu. Jadi jolma ai, jolma hinan do. Tapi istilahnya ukuran biasanya anggo isobut jadi jolma, istilahnya berhasil lah dia begitu. Ihatahonni sonai. Au hinan do mangambilani si anu ai. Anggo hinan parjudi, parsonon do ai nini kan. Itu dia. Merasa berbudi. Merasa ada apa, aha do semacam, adong semacam i do bani use. Nah, on pe porlu do hita manat-manat ijon. Tene. manat-manat. Orang yang terdahulu menjadi yang terbelakang, orang yang terbelakang boi do gabe parlobei. Makani hatahon nongkan ijai, ai do penekanan ni ai inang, maka das hubani ayat 11 ai. Anggo hunjoni didah hita, sebenarnya mereka itu bukan orang yang percaya. Makani ihatahon do bani ayat 11 ai. Samintolah ma au kan, ketika Jona bersungut-sungut, marah dalam hatinya, maka Allah, Naibata mambahen tubuh sada hayu, na sinok ia marlinggom-linggom anggo milas ari. Udah enak ini perlindunganku. Kalau datang musim panas saya akan berteduh di bawahnya, golek-golek, tidur-tidur, pakon na legan. Ternyata bani sada panorang bois ganup hayu ai. Kan? Tumbuh sendiri, kita katakanlah tanda kutip tumbuh sendiri, bukan yang dirawat tangannya. Oh yu, tolong dulu baterainya ini nakku. Baterainya nak mau habis, adek, coan adek, coan, coan, coan dulu nak. Jadi lang na isuanni. Hape ai pe merasa sayang do ia, kan begitu. Maka ibaen Tuhan ma, ibaen Naibata ma, samintolah ma bangsa na sonai banggalni lang holong uhurhu. Sedangkan Jona ketika mati kayu yang tempatnya berteduh, dia marah. Mase mate on, kan begitu. Apalagi ma bangsa na sonai banggalni. Bangsa na sonai banggalni. Nah, itulah jawaban tadi. Nah, anggo isobut ham ma porsaya sidea belum, halani isobut ijon, mereka tidak tahu mana yang sebelah kiri, parleganon, siambilo atau siamun. Kan nggak tahu mereka itu. Jadi betul-betul kalau kita mau katakan, sasintongni benar-benar Jona membawa berita hamubahon, berita na humbani Naibata, pesan daripada Tuhan. Age cuba hita age, samintolah ma au mintor lang maridop ni uhur, lang ma idop uhurhu mangidah Ninive. Artinya saya mengasihi Ninive, nggak ada alasan bagi mereka untuk dihancurkan, untuk dihukum. Halani domma ipaubah sidea uhurni, pargoluhanni. Na so mambotoh parleganon ni siamun barang siambilo. Na so mambotoh. Mereka tidak tahu mana itu kanan, mana itu yang baik, mana itu yang buruk. Maka justru karena itulah ihadirhon Nabi Jona untuk memberitakan kabar sukacita hubani sidea. Age pe kabar sukacita ai berupa penghukuman. Tapi mereka sudah tahu, ibotoh sidea do na hinorjahon ni sidea ai na lepak. Makani ketika ihatahon sonai, oh, ini akibat humbani kesalahanta. Anggo huta on irongrongkon ini adalah karena akibat humbani kelalaian, kesalahan, perbuatan kita yang tidak berkenan. Mintor itimbangi. Kan? Mintor itimbangi. Terus ada pertimbangan, panimbangion. Oh, hape halani hajahatonnami, sonon ma na sihol masa ibani daerahnami on. Maka terjadilah perubahan yang menyeluruh. Jadi anggo marhiogu ni nini bapa nongkan ai sasintongni, itu adalah lambang penyesalan, panolsolion na bagas bani sidea. Na lang adong mardua ni uhur, betul-betul talar do haganupan i lobei ni Naibata sagala horja pambahenan ni sidea sadokah on. Anggo isungkun bapa i nongkan mase marhiogu ni sidea, arti marpakean goni. Lambang daripada pusok ni uhur, tapi sekaligus menyadarkan sidea bani haganupan keadaan ni sidea. Tene. Anggo bois ma hape, anggo ro ma Naibata ai, anggo ihukum Naibata ai ma, aha pe lang adong hape terpertahankon. Maka raja pun membuka pakaian kerajaannya. Sirsir manadingkon kebiasaan-kebiasaan yang nyaman demi untuk mempertahankan kehidupan yang sesuai hubani harosuh ni Tuhan, demi untuk paubahkon, manolsoli, manopoti haganupan kesalahan, pelanggaran, hajahaton masa lalu na ihorjahon ni sidea. Tarima kasih, ai ma ni uhur nami. Kasih ma hubani Inang Dipo. Lanjut ma hita lobei da. Domma ganjang, hampir sejam hita manangkasi lobei humbani Jona 3 ayat 1 das hubani 10. Ilanjutkon hita ma hubani Lukas 4 ayat 21. Markus do, Bang, Markus. Markus do, Bang. Oh. Anggo Markus. I angka Markus do Sukara. Lang Lukas ai. Isi Sukara Markus. Tanggal 31 Januari. Markus 1, 14 das 20. Mase, Pak, Lukas 4 do, Pak. Lukas do, Bang. Lukas do, Bang. Aduh. Lukas do, Pak Samuel. Sibasahon do ai senina, sibasahon tanggal 24 do na Markus ai. Ada tuh nih. Iya, iya, Pak Samuel. Kita ambilan tanggal 31 do sonari. Iya, iya. Pas do ai, sibasahon do ai, Pak Samuel. Ya, Bang, ya. Sonari ambilan tanggal 31. Ya, terima kasih. Teruskan hanami hubani Inang. Poin-poin penting mungkin pada ya, poin-poin penting sajalah. Ya, ya. Jadi dear, ibasahon hanami hunjon Lukas bindu 4 ayat 31 das hubani 37. Lukas 4 ayat 31 das hubani ayat 37, sonon ma tarsurat ijai. Ipamalum sada halak na setanon i Kapernaum. Jadi tuat ma ia hu Kapernaum, ai ma sada huta i Galilea, anjaha iajari ma sidea sanggah ari Sabat. Jadi longang ma sidea pasal pangajarionni ai, ai marhidorat do hatani ai. Anjaha adong do i parguruan ai sada halak partonduy setan na mabutak. Gogoh-gogoh do ia mardilo-dilo. Ham Jesus na hun Nasaret, ai roh do ham sihol mangago hanami? Hubotoh do atap ise ham, ai ma na pansing ni Naibata. Tapi isorgang Jesus ma ia, nini ma, sip, anjaha luar ma hun bani. Jadi isampakkon setan ai ma ia hu tongah-tongah, anjaha luar ma ia humbani, tapi seng mahua ia ibahen. Jadi longang ma uhur ni sidea ganupan, anjaha nini sidea ma sama sidea, hata na sonaha do on? Ipaksa do tonduy na mabutak marhitei kuasa ampa gogoh, gabe mandarat do. Jadi sar ma baritani ai bani ganup ianan bani nagori na inggot hujai. Amin. Tarima kasih ma. Masuk kita poin-poin penting na sihol isobut hanami. Parlobei, sasaran pangidangion ni Jesus bani buku Lukas on, dohor tumang bani halak na boritan, na masombuh, na madoyuk, na marsitaronon pakon na miskin. Ai ma halak na lang sai dapot perhatian ataupun etongan humbani jolma. Halani aha? Kelas kehidupan ni sidea di bawah na normal, i bawah na somal. Janah salah sada penyebab sitaronon na roh hubani jolma in, ai ma horja ni setan. Jadi age menurut teori kekristenan pe, setan ai, ai ma musuh ni Tuhan, pakon musuh ni halak na porsaya. Setan selalu aktif laho manlajou halak na porsaya ase madabuh hu bagas dosa. Jadi, sanggah Jesus itolak i Nasaret, Jesus borhat hu Kapernaum. Jadi i Kapernaum, sebelah barat Danau Galilea, marambilan pakon mangajari do Jesus i sinagoge. Ai horja ni Jesus. Janah bani parambilanon pakon pangajarion ni Jesus, jadi adong ijai dua ididah hita. Pertama, na longang ai sidea sanggah mangajari. Jadi, ayat 32. Jadi longang ma sidea pasal pangajarionni ai, pangajarion ni Jesus. Mase, ai marhidorat do hatani ai. Lang songon na biasa-biasa. Mereka biasa hadir di sinagoge dan biasa mendengar pengajaran daripada imam-imam ataupun na mamboakkon parambilanon pakon pangajarion, tapi lang adong sarupa songon Jesus. Beda. Marbeda salian. Dari segi tampilannya, bayangkon hita ma anggo imam-imam biasani kan, naha do tampilanni. Dari segi wibawani, pakon na legan ai. Ternyata bukan hanya sekedar tampilan yang menentukan seseorang itu siapa dia. Tene. Age pe mungkin secara hajolmaon, ketika kita melihat seseorang mintor, wah, tampilannya itu si anu. Kan nai do kan. Bani teks ni ambilanta on lang. Tampilan ni Jesus biasa saja, tapi pengajaranni pakon parambilanonni marhidorat do. Ai na parlobei, ketika marambilan mangajari pe ia domma marhidorat hatani, ayat 32. Dob konsi ai kan sekitar ni danau sebelah barat Danau Galilea ai, sasintongni ai huta-huta na full ope, na penuh dope dengan hasipajuh begu-beguon. Jadi secara geografis sasintongni, bahat do salian halak na terganggu, na iganggu ataupun anggo kepercayaan dunia kuno mangkatahon, bahat do tonduy-tonduy atau alogo na boi memasuki hadirion ni jolma, na berusaha memasuki hadirion ni jolma. Boi, salah dulu. Cakap di dapur kenapa? Iya. Ai ma da lang sadar hape tangar nasiam do ai kan. Na marrahanan. Adong na martelepon, manjawab ijon ma ididah diri sermon kan begitu. Jadi husuruh hu dapur ham ningku santabi hubanta haganupan. Iya. Jadi ididah hita ijai, halani daerah sekitar ni Galilea, Danau Galilea ai, bahat dope nongkan ai na berupa panombahan-panombahan begu-begu parhaporsayaon na i darat ni na manomba Tuhan, tontu sangat-sangat menentukan sekali kalau pada saat itu dan dimungkinkan hadir i tongah-tongah ni pengajaran, i tongah-tongah ni sinagoge ai, adong hape na siniaran ni setan. Halani lang adong larangan, anggo na sonon na borit ni da lang boi masuk songon hita sonari kan, jelas do aturan protokoler kesehatan. Anggo na lansia, na dakdanak, pakon na hurang sehat lang boi ibadah. Anggo padang bulan memang sama sekali belum bisa. Kan? Jelas do. Anggo bani panorang ai kan lang, siapa saja bebas na roh hu rumah sinagoge karena untuk belajar dan untuk berdiskusi. Makani bani panorang ai nini, hape adong i parguruan ai sada halak partonduy setan na mabutak. Nah, sasintongni lang isentuh Jesus ia. Tetapi lewat pangajaran ni Jesus ai, hape ni pangahap ni setan ai, setan ma, ai setan do na merasuk hu bagas diri ni sasahalak nongkan ai. Hape ni bani pangahap ni setan ai nongkan terganggu do ia. Kehadiran ni Jesus justru menggoncang, mangusir hadirion ni, mangusir setan ai. Ai ma ase nini adong i parguruan ai sada halak partonduy setan na mabutak. Gogoh-gogoh do ia mardilo-dilo, "Ham Jesus na hun Nasaret." Sada garis bawah hita, dia kenal betul dengan Yesus. Ulang hita salah. Ternyata setan pun kenal dengan Yesus. Dan dia tahu tugas ni Jesus ai. "Ai na roh do Ham sihol mangago hanami." Betul. Kan? Kehadiran ni Jesus justru sihol memberi ketentraman bani halak. Sehingga anggo adong na mengganggu ibagas jiwa ni sada-sada halak, ai akan diusir. Hubotoh do atap ise ham, ai ma na pansing ni Naibata, yang kudus, Anak Allah. Bayangkon hita bagas ni panandaion ni nongkan ai hubani Jesus ai. Kan? Tapi aha, pujian nongkan ai, ungkapan-ungkapan na iluarhon ni Jesus ai, bukan berarti Yesus menjadi diam, lang. Tapi aha nini ijai, itoruskon do, isorgang Jesus ma ia. Ijon ma letak kuasa ni nongkan ai, kuasa, kekuatan, wibawa, hata ni Naibata, sip ma anjaha luar ma humbani. Idah hita lang adong mangadakan perlawanan, nggak ada perlawanan, lang sanggup gogoh ni setan ai, porini masam-masam pe nongkan pengaruh na boi irasuki setan ai bani hadirion ni jolma, tapi sama sekali itu tidak berarti mematahkan kuat kuasa ni Jesus. Justru haganupan kuasa-kuasa ni setan nongkan ai berada di bawah kuasa ni Jesus. Makani nini nongkan ai, ijin isorgang Jesus, sip ma, sip anjaha luar ma humbani. Aha na terjadi? Biasa ididah hita ijai kan, jadi isampakkon setan ai ma ia hu tongah-tongah, terlempar, anjaha luar ma ia humbani. Tapi seng mahua ia ibahen. Songon na somal. Nah, hita haganupan, reaksi ni na hadir ijai ididah hita. Longang ma uhur ni sidea ganupan, anjaha nini sidea ma samah sidea, hata na sonaha do on? Idah hita ijai, anggo setan ai nongkan, itandai do Jesus. Ya. Dalam tanda kutip dia kenal dengan Yesus, walaupun tidak, biar ni ai takutnya itu, taatnya itu, lang halani porsaya, on do perbedaanni, tene. Taat do nongkan setan ai hubani sorgang-sorgang ni Jesus ai, taat, tapi bukan karena percaya, hanya sekedar mabiar. Nah, itandai do haganupan, ibotoh do ise Jesus. Jadi nini halak simbue ai ketika peristiwa ai terjadi, nini halak simbue na i rumah ai nongkan, jadi longang ma uhur ni sidea ganupan, anjaha nini sidea ma samah sidea, hata na sonaha do on? Kan? Bandingkon nasiam lobei, bandingkon hita lobei, hata ni pandapot ni setan pasal Jesus pakon jolma simbue. Na setanon pakon na sehat. Ai ma lobei baik hita, kan? Na setanon pakon na antara yang setanon pakon yang sehat. Jadi longang ma uhur ni sidea ganupan anjaha nini sidea ma samah sidea, hata na sonaha do on? Ipaksa do tonduy na mabutak marhitei kuasa ampa gogoh, gabe mandarat do. Nah, singgan jai ididah hita, singgan jai ididah hita, nini ijai, jadi sar ma barita ni ai, barita ni Jesus bani ganup ianan, bani nagori inggot, bani nagori sekitarni, kan begitu. Bani nagori sekitarni tarbotoh ma Jesus na mangusir setan ai. Padahal i sekitar ni sidea masih dunia yang begitu, yang melingkupi. Jadi sada hal na sangat penting do sasintongni peristiwa ai awal humbani horja ni Jesus bani panorang ijia. Ini awal humbani horja ni Jesus bani panorang ijia. Jadi anggo ididah hita ijai, ididah hita ijai, bahwa firman Tuhan punya kekuatan laho pamalumhon pakon pasuangkon pargoluhan ni jolma i. Punya kekuatan. Firman Tuhan membawa pembebasan humbani ikatan-ikatan ataupun humbani rahut-rahut na mambahen ia menderita ibagas kehidupan. Jadi kehadiran ni Yesus bani panorang ai membebaskon, memerdekahon goluh ni halak na maseda. Ai baen hanami maseda, ai maseda do goluh ni halak na setanon. Atap setan aha pe ai masuk. Anggo domma isobut setanon, maseda do goluh. Tene. Firman Tuhan membawa, kehadiran Yesus membawa pembebasan bani pargoluhan ni halak na dob maseda, gabe goluh hubani na normal ataupun na lobih dear suang songon na somal. Jadi anggo bani ayat, anggo ididah hita bani ayat 36 ai, humbani reaksi ni simbue ai, songon na soh bani na longang do hansa sidea. Kan? Anggo ijai da hita. Jadi longang ma uhur ni sidea ganupan anjaha nini sidea ma sama sidea. Hata na sonaha do on, ipaksa do tondi na mabutak marhite kuasa ampa gogoh, gabe mandarat. Age pe memang berita ai pasti do sar tene. Jadi ididah hita ijai kehadiran ni Tuhan selalu mendatangkan keselamatan bani goluhta. Firman Tuhan senantiasa membawa pembebasan bani haganupan sitaronon-sitaronon na manrahut hita. Apalagi ma bani panorang sonari on. Konteks na idompakkon hita bani panorangta sondahan on. Yakini hita firman Tuhan selalu, kehadiran Yesus membawa dampak kebaikan bani goluh ni haganup jolma. Lang pitah na porsaya. Anggo au manobut lang pitah na porsaya. Terlalu inklusif, anggo selalu isobut hita pitah bani halak na porsaya, kan begitu. Hubani haganupan halak selalu membawa kebaikan. Ai ma ni uhur nami poin-poin, halani bahatan do holi hita na manambahi, iondoskon hanami ma hubanta, tarima kasih. Ya, terima kasih bani inang penginjil, domma padaskan poin-poin piga-piga hal pakon hahonaonni, ibere nami panorang hubanta. Bang, saya Silakan, Inang Mama Joy. Hanya memberikan saran kepada pimpinan rapat atau pimpinan PA atau pimpinan sermon. Anggo dong namin na mambere saran, pakon manungkun pakon na legan, jangan terlalu panjang-panjang lah. Tidak usah lah jadi seperti pembicara kedua. Biar semua kebagian, pasti lebih enak juga dari segi waktunya kan. Untuk sesi pertama tadi kita 1,5 jam. Jadi supaya bisa kita lebih singkat, lebih banyak yang kita tahu. Terima kasih. Ya, terima kasih dah untuk saran ni. Ya, ibogei hita saran ai. Jadi ipadaskan nami use singkat, poin-poin penting lah ipadas hita tene. Pengalamanta, anggo manungkun silakan manungkun. Terima kasih bani saran na dob ibere. Ya, ise ma humbanta. Bani Bapak Sintia, Bapak Sintua Alponi. Adong otik manambahi, Pak. Enham, Inang Mama Luis. Adong dapot au otik ijon sada bahwa setiap orang yang datang ke gereja belum tentu orang percaya. Halani kan ijon ihatahon bani ayat 33 on, di dalam rumah ibadat itu ada seorang yang kerasukan setan dan ia berteriak. Berarti walaupun dia datang ke gereja, jadi belum tentu dia itu percaya kepada Tuhan. Jadi kadang memang kita harus hati-hati. Bukan berarti karena hita roh hu gereja, aha, belum tentu istilahni hita sepenuhni percaya kepada Tuhan. Ai do dong hutangkap ijon halani on berarti kan sering do ia roh on rumah ibadat ai, rumah sinda-sinagoge ai kan. Cuma jadi tanda ini do Tuhan Yesus, halani setan memang kan lebih mengenal do, lebih botohan do setan daripada hita, lebih menanda do ia na ija Tuhan Allah. Makanya langsung itanda ini daripada halak ramai ai. Jadi non bagas uhurku tene, bah, i gereja pe belum tentu tene orang kudus ijai bahat, tapi setan pe dong do ijai. Buktini anton ibani tempat ni Kapernaum on dong do ijai setan i rumah ibadat. Sonai ma, Pak, mangkatahon, mangahahon da saitop itik. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Ya. Nah, adong pe holi, lang pala dong sungkun-sungkun holi, tambahkon holi inang penginjil tene. Ya, ise use. Ada? Hubani Abang Edison. Lanjut ma, lanjut. Lanjut tene, Bang. Ya. Ise humbanta? Ya, paima dong. Ibagas paima dong itambahkon hita on otik kesaksian secara pelayanan. Jadi ibagas pelayanan sadokah on, adong do kesempatan ibere Tuhan, ibagas kuasa humbani Tuhan Yesus boi menghadapi halak-halak na songon on ibagas pelayanan. Lang ibotoh hanami numa piga bahat na ongga songon on ihadapi hita, tapi sada poin na penting na idah hanami, margogoh do setan, tapi kuasa ni Yesus jauh lebih besar hubani kuasa ni setan. Margogoh do setan, lang mungkin hita manaluhon setan anggo lang marhitei goran ni Tuhan Yesus. Ai ma ibagas pelayanan nami, ibagas hubani hasoman-hasoman na dong irasuki roh jahat, atap na dong mamboan jimat-jimat, atap ibagas ikuasai roh-roh na iblis na dong ibagas goluhni, na ongga ilayani hanami. Artini ibagas pengalaman ai, sedo halani gogoh nami, tapi hambani sada gogoh, ai ma goran ni Tuhan Yesus. Jadi na menarik ijon ai parlobei na paduahon, bahwa naha do hita boi ase pelayananta gabe pelayanan na berkuasa marhitei hata pakon pambahenanta ibagas pelayananta. Ai ma otik sungkun-sungkun hubani inang penginjilta. Ya, ibere hanami hubani hasoman na lain. Mungkin ai ma lobei inang penginjil nami sungkun-sungkun ai nahkon ai, anggo Yesus kan margogoh do ibagas hata, kuasa, naha do hita, boi hita, artini boi ai manjadi gabe hubanta bahwa lang pitah hita padaskon, tapi adong kuasa ni Naibata, tapi nahkon ai secara pengalaman nahkon ai memang gogoh ai sedo halani gogohta, tapi gogoh na humbani Tuhan Yesus. Jadi hubanta na dob ilak ibagas Tonduy Napansing, memang Tonduy Napansing ai do na mambere jauh lebih margogoh hubani kuasa-kuasa na lain, sedo halani hita. Iya, terima kasih. Bere nami panorang. Iya, tarima kasih ma. Jadi lang adong pala na bahat na manambahi, asa inang nongkan ai, inang Nyonya, inang Sama Surtiani nongkan mangkatahon, berarti i gareja pe adong do na lang porsaya nini kan? Anggo on, ai lang da jaminan nang hu gareja ai ganup makudus ai, mapansing. Sama sekali belum. Justru ai memang iproses. Ketika dia hadir ke gereja, ketika orang-orang yang belum percaya datang ke gereja, ijai ma iproses. Tene. Dan idah hita nongkan ai, anggo pori Hita marambin pori. Anggo lang roh Yehuwa ai lang dapotsi hamalumon ai. Age pe holi anggo bani pelayanan ni Jesus sanggah mardalan pe ia bahat do roh na boritan na mahua kan, anggo ibalik ni on holi ipamalum Jesus sonon-sonon bahat ma use holi. Tapi anggo ididah hita ijai i sinagoge ai justru bahatan do kadang-kadang gereja itu adalah tempat orang-orang yang memiliki berbagai persoalan dan permasalahan. Makani das ma hubani sukun-sukun ni Bapa Porhanger tanongkan ai, naha do ase pelayan-pelayan gereja itu memiliki kekuatan untuk menjawab ataupun untuk memberi solusi hubani persoalan-persoalan jemaat yang memiliki berbagai-bagai persoalan nongkan ai. Nah, memang anggo dalam hal mengusir setan nongkan ai, jelas gogoh ai lang humbanta tapi gogoh na humbani Tuhan Naibata. Ongga anggo hupatugah pengalamanku. Adong ma boto ni kuria Santabi na gadamon. Lang huboto gadamon tapi maturturan ma naheni. Naheni jari-jarinya itu habis. Sanggah ijai au penginjil i Batuonon. Jadi dengan berbagai perasaan sasintongni tonggohon ham, karena dengan keyakinan ni sidea tonggohon ham inang maningon malum do, dan ternyata malum. Malum. Jadi lang huklaim, oh itu begini, lang pala huklaim sonai. Tapi anggo ididah hita hujai, margogoh do tonggo ni halak na porsaya. Margogoh. Itu tidak bisa kita pungkiri. Ulang maningon sianu, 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 haganupan do ipake Tuhan. Halak na porsaya haganup do ipake Tuhan, tetapi dengan catatan nongkan ai, lang humbani gogohta. Ipaondos Tuhan do gogoh hubanta haganupan. Nah, sonaha do ase margogoh, ase berdampak pelayanan nongkan ai, totap marhasomankon Tuhan anjaha ibagas Tuhan Jesus kita mandalankon horja pelayanan. Kadang-kadang na menjadi penghambat, lang huboto atap sonai do, sipata namin nini uhurta, pelayanan itu berarti bermakna anggo pas hubanta. Kan ai do, anggo lang pas songon na, anggo lang songon na menyentuh ibagas paruhuranta, ra do songon na lang tarjalo uhurta ai pelayanan seseorang itu. Tetapi ketika itu menyentuh bani kehidupanta atap dalam hal na ijahan in pe ai, anggo ai ra, ijai ma hita, wah betul si anu itu baru begini, si anu itu baru begini. Kan ra do sonai. Nah, hita haganupan teks ni ambilanta on anggo sungkun-sungkun ni ham nongkan ai Bapa, boi do margogoh, boi. Anggo ai jelas do ai, lang pala ragu hita pasal ai. Lang pala ragu hita pasal ai. Jadi hita haganupan dalankon hita, pongkutkon hita, pasti do boi. Tapi lang na maningon na manggabu-gabu homa tene. Lang. Slow pe, slow, tapi pasti, memang sonari on lang berlaku be istilah ai, kan, slow tapi pasti, bani pelayanan berlaku dope ai. Bani pelayananta. Jadi, sonaha ase margogoh, totap orot, totap sada hita, pakon simada gogoh ai. Anggo ibaratkon hita songon charger, sonaha ase cas HP ai, boi do anggo piga-piga ari lang ichargerhon hita, lang be cas batereni, lang boi be ipake hita. Sonai ma homa hita, anggo lang berhubungan, terhubung hita pakon kuasa ni Tuhan, pakon Tuhan simada sumber kekuatan ai, lang margogoh memang hita. Jadi ijaga hita ma totap hasadaonta, parsaoranta, keakrabanta pakon Naibata, maka di sanalah kita memperoleh sumber kekuatan, laho ipakehon hita mangidangi i tongah-tongah ni kuria atap i tongah-tongah ni pargoluhonta. Ai ma ni uhur nami Bapa, terima kasih. Ya, terima kasih ma. Bang, iya, sedikit, Bang. Silakan hubani Bapak Ika, wakil pangajarta. Nah, iya, jadi agak berbeda memang dengan kalau di ayat 16 itu Yesus ditolak di Nazaret kan? Ya, hutani. Di hutani dia ditolak. Orang-orang sekampungnya yang bersama-sama dengan dia mulai dari kecil justru tidak mengenal siapa Yesus. Nah, tetapi rupanya setan mengenal Yesus. Ini kan jadi kontradiksi ya. Jadi perlu kita hati-hati juga apakah memang kita sudah betul-betul mengenal Yesus. Jangan-jangan sama dengan pengenalan teman-teman sepermainan Yesus di Nazaret, pengenalan kita kepada dia. Oh, Yesus itu adalah anaknya Maria, saudaranya si anu, si anu. Kan itu ya yang diceritakan di mulai ayat 16 itu. Hanya seperti itu. Anggo na boru ihatahon tanda-tanda Soeharto ini kan. Kita kenal Soeharto, Presiden Republik Indonesia. Tetapi rupanya lebih kenal iblis daripada mereka orang di Nazaret itu. Bahwa dia mengenal bahwa Yesus adalah anak Allah yang berkuasa atas mereka juga. Ya. Nah, kemudian yang kedua, lang ongga hubasa homa bani Bibel bahwa Yesus mengulang-ulang perkataannya untuk melakukan sesuatu. Ya, misalnya untuk meredakan badai na i Toba, i Toba, i tao. I tao, mengusir setan. Dia cukup hanya satu kata, hanya sekali. On ma mungkin beda pakon ya tabas atau pe mantra yang selalu diulang-ulang. Nah, tetapi dah kita ijon menunjukkan bahwa semuanya itu memang di bawah otoritas daripada Yesus, ya. Wibawanya itu memang betul-betul dia penguasanya gitu. Ya, sekali bicara saja sudah selesai. Dan tidak ada yang bisa mengingkarinya kan gitu kan. On ma ni uhurhu dua hal na boi ipadaskan nami, bagaimana pengenalan kita kepada Yesus perlu kita terus renungkan. Kemudian bahwa Yesus itu punya otoritas untuk semuanya. Ya, bahkan untuk corona juga saat ini Tuhan Yesus punya otoritas. Ketika dia katakan stop corona, maka stoplah itu semua. Amin. Terima kasih. Ya, terima kasih ma. Ya. Iya. Otik, boi pe otik nari. Benham, Pak Joy, iya. Ya, terima kasih. Sehubungan hubani, ai menarik nokkan ai na ipungkah ni porhangerta, sonaha do ase pelayananta berkuasa. Ada mungkin satu yang luput tadi dari teks gitu, yaitu ayat 32. Jadi longang ma sidea pasal pangajarionni ai, ai marhidorat do hatani ai. Ya, itu tidak bisa kita lupakan. Jadi dari situ aku mengerti Yesus orang yang setia, menguasai firman Tuhan dan melakukannya sungguh-sungguh. Nah, itu ajalah kita kejar, semua pelayan-pelayan di gereja. Menguasai, kita kuasai firman Tuhan, dan kita lakukan firman Tuhan dengan sungguh-sungguh, maka tanda halongangan itu dukungan dari Allah. Iya kan? Untuk menambah pengakuan terhadap kuasa Allah yang diberikan untuk dia gunakan. Jadi tentu ini dalam pengalaman-pengalaman orang-orang pun yang zaman sekarang ini, karena memang hak mengusir setan itu adanya dalam Markus 16 ayat 16. Tanda-tanda ini akan mengikuti orang percaya, mereka akan mengusir setan demi namaku dan seterusnya. Nah, jadi kalau memang ada memang setan itu ya, dan kalau ada memang di dekat kita dalam pelayanan kita, ya pasti Tuhan izinkan untuk kita usir. Tapi kan yang mau kita usir kan bukan cuma roh jahat dalam yang bernama setan saja kan, tapi dampak-dampak dari yang tidak mementingkan firman Tuhan kan banyak juga yang merasuki pikiran daripada orang-orang Kristen yang juga datang ke gereja. Mungkin kalau orang-orang Kristen yang datang ke gereja di Kota Medan ini mungkin tidak ada lagi yang langsung kerasukan roh jahat yang perlu diusir seperti itu ya. Tapi anggo i huta-huta pelayananta kan, ialami hita do kan, di daerah Serdang tertentu kan, anggota PA-ta pe kan dong do datu. Malah porhangerja pun ada yang datu kan gitu. Jadi macam mana lagi kan? Itu teringat soal. Tapi kembali kepada nongkan ai, ini uhurhu untuk menyambut atau mendorong apa yang disampaikan porhanger tadi. Memang itu merupakan kerinduan kita supaya apa yang ditunjukkan Yesus, kita adalah gerejanya, maunya gereja kita menunjukkan hal itu. Nah, berarti kita tirulah. Kita belajar kuasai firman Tuhan, ikuti keteladanan hidup Yesus yang setia melakukan firman-Nya dan kekudusan hidupnya, dan kita berdoa, saya yakin karena Tuhan menginginkan orang lain mengakui pelayanan kita supaya orang percaya kepada Yesus, maka tanda-tanda yang pernah mengikuti perjalanan pelayanan Yesus akan mengikuti perjalanan pelayanan kita sebagai gerejanya. Demikian, terima kasih. Ya, terima kasih. Ya. Nah, terima kasih da untuk saling mengingatkan hita dengan rendah hati bisa menerima. Ya, lang pala ganjang-ganjang, to the point. Halani inang bipota do na patangkaskon hita manambah, manungkun, memberi kesaksian. Ase boi lebih bahat, halani lebih bahat mambere aha na boi tangar hita kan lebih bahat kita bisa manambah, meneguhkon haporsayaonta. Dong pe? Nah, dong pe hubani Bapa Sintia, nangkonai Bapa Sintia, aha na boi? Oh, domma. Ya, hubani Bapa Gabriel, Abang Bapa Christian. Ben hambang. Lanjut, Bang. Lanjut, Bang Lobei. Iya. Iya. Iya, lang pala paksahon hita anggo lang dong be tene, tapi tading mandalankon mando hita. Tapi na pasti, nangkonai songon na hupatorang pengalaman nami pelayanan, bahat na kerasukan, termasuk pelayanan hubani kuasa-kuasa kegelapan ibagas pelayanan desa-desa memang, sahali nari sedo halani hita, tapi halani kuasa ni Tuhan Yesus do, halani hita lang dong kuasa, tetapi halani kuasa ni Tuhan Yesus. Andohar ma, hita ma boi, songon aha na ipatugah nangkonai ai, boi hita ipake Tuhan gabe sada alat na berkuasa ibagas perkataan hita marhitei goluh na boi papansingkon goran ni Tuhan bani goluhta ari-ari. Tarpuji ma Tuhan, ya, paima mandoding hita, holi tonggo panutup holi hubani inang bipotta, holi hita mandoding Haleluya nomor 380. Ayat 1 pakon 2. Holi hubani inang Mama Jedin, holi mandoding. Ya, ibere hanami panorang hubani Bapa Sekretaris Kuriata, padaskon piga-piga tugah-tugah hubanta, na sihol idalankon hita. Ya, terima kasih. Buat haganupan na parlobei, sihol padason nami, na mandihuti sermonta bani sadari on, bahat ni 32 halak. Na parmisi sahalak ai ma Samas Untung Susiono. Na mangihut, untuk partugas hari Minggu on, kebaktian tolu dob Epipanias, parambilan ai ma Bapa Pendeta Jimmy Raya Saragi, paragenda Sintua Abdianto Hulu, partingting Bapa Sintua Alponi Sijabat, pandoding Samas Jerni Purba, parmusik Andre Sinulingga, song leader Inang Grita Tondang, Inang Nova Purba, Inang Winda Purba. Nah, terakhir protokol kesehatan Inang Samas Sri Wahyuni Purba. Bani kebaktian on, iadongkon hita do pandidion na pansing, das bani panorang on adong sahalak dope na domma mandaftar. Untuk kebaktian pagi, Untuk kebaktian bahasa Indonesia, parambilan ai ma Bapa Pandita Perlindungan Situmorang. Salpu kebaktian live streaming, iadongkon hita do pangapohon. Songon na domma itingtingkon, jadi arap uhur nami bani diakonia sosial, sonai homa ni pengurus sektor, ase menghubungi keluarga-keluarga na domma isobutkon hanami bani tingting nari minggu ai, adong tolu keluarga. Salpu ai pukul 3 sore atap pe 15 WIB, iadongkon hita do pembinaan warga jemaat, marpardomuan ma i secara khusus topik ni mengenai juklak pemilihan syamas. Bagas ai homa ni nangkin ipadas homa mengenai perubahan tata dasar, tata laksana untuk na domma iputuskon bani sidang Sinode Bolon 44-kon. Ai ma na boi padaskon nami buat haganupan. Na terakhir, mana tahu adong dope hita na lape mambuat susungkara, boi ma ialop hu gereja, ipangindo hubani penjaga gereja. Hari ketepatan sonari stokna lagi kosong, kemungkinan hari Sabtu ma boi ialop use hon. Terima kasih buat haganupan. Ya, sada nari, holi perlajaran hubani orang tua na sihol padidion holi ari Sabtu lewat Zoom, ai ma pukul 2. Ya, jadi sadokah on idalankon hita lewat Zoom ope. Jadi ase hubanta na dong ope ibotoh hita na laho sihol padidihon, ase padas ma hubani PHMJ tene, ase boi sidea mandihuti parguruan pakon mangisi data-data na iporluhon na laho pandalankon pandidion na pansing bani patarni. Ai ma tambahan otik, atap adong tambahan hubani abang Bapa Christian mengenai keuangan, na otik ma ipadas. Lang, Bang. Iya, otik patugah. Nah, perlu ge songon riahta nantuari, Abang. Anggo dong misalni seksi, alani domma dong ase ipadas duit ai roh sidea hu gereja, keuangan seksi-seksi. Oh, iya. Oh, iya, patugah kam. Ya, terima kasih, Bang. Jadi hubanta haganupan, khususnya untuk seksi, kan bahat dope na lape isetel, na lape iselesaihon. Jadi lang mungkin au langsung hu rumah masing-masing kan, janah payah do hita pajumpah hu tonggo. Jadi anggo boi, anggo adong dope na perlu siselesaihonon, boi do itelepon au, janah boi marjanji ija boi ketemu. Artinya, tapi utamani ketemuna i gereja ma hita pajumpah. Ai ma utamanya anggo dong pertanggungjawaban ni. Ai ma huahap, terima kasih. Ya, terima kasih ma tene. Pakon ai ma tugah-tugah tene. Atap adong be, domma lengkap ai tene, Pak Ika, daya. Iondoskon nami ma bani inang Mama Jedin, holi na manutup inang penginjilta. Ya, terima kasih. Paima itutup inang PW, mandoding hita Haleluya nomor 380 ayat 1 pakon ayat 2. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, sai monang hita on. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, talu sibolis. Marhasoman Tuhan Jesus, hita monang do. Marhasoman Tuhan Jesus, sai monang hita on. Anggo Tuhan Jesus, anggo Tuhan Jesus, hasomankin tongtong. Ningon do maporus, ningon do maporus, sibolis munsuhkin. Tuhan Jesus, hasomanta laho mangimbang dosa i, ase saut sonang hita ronsi sadokahni. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, bani ganupan dear layak-Mu, na tongtong ipaondos Ham hubannami tarlobih tingki on, boi ope hanami mangadongkon parsermonannami, janah domma salosei hanami Tuhan, manangkasi marlajar humbani hata-Mu, Tonduy-Mu Tonduy Na Pansing na totap marianan ibagas uhurnami ganup marsada-sada, sehingga lebih torang, lebih tangkas pemahamannami bani hata-Mu, janah lambin margogoh homa hanami patalarhon mandalankon hata-Mu in bani goluhnami siganup ari. Martonggo hanami Tuhan, hubani haganupan hasomannami parhorja i tonga-tonga ni kuria-Mu in, na lang boi riap pakon hanami, atap aha pe halangan ni sidea, atap halani na boritan, atap halani kesibukan, atap halani hal-hal na legan Tuhan, elek-eleknami, tongtong pasada Ham hanami rahut Ham ibagas holong-Mu na tarsulur, ase boi tongtong hanami saling mendukung, saling menopang. Tarlobih itonggohon hanami hasomannami sisada haporsayaon. Dong piga-piga halak Tuhan, na terpapar COVID-19. Ham ma Bapa, na tongtong mendampingi sidea. Lang terdampingi keluarga, lang tarurupi keluarga. Ham ma na mendampingi, Ham ma na mampargogohi, ase tongtong semangat sidea. Sehingga semangat na dong bani sidea, boi papodaskon sidea malum, suang pulih, songon na somal. Porsaya do hanami Tuhan, pasti do pusokan uhur sidea marhiteihon ni na masa in, pasti do menurun semangat ni sidea, pasti do buei hal-hal na ipingkirhon ni sidea. Tapi patotap Ham tongtong hauhuron, haporsayaon ni sidea. Bahasa margogoh do Ham laho pamalumhon, laho mambere kesehatan hubani sidea marhiteihon ni haganupan tambar sipanganon na ikonsumsi sidea Tuhan. Pos do uhurnami Bapa, pori pe lang isobuti hanami sidea sada persada, tapi talar do haganupan sidea in, parjemaat Hang Tuah, Sola Gratia, Tanjung Rejo, Padang Bulan, ibagas haganupan Tuhan pergumulan na borat bani sidea in. Pamonang Ham sidea Tuhan, marhite na mangondoskon kesehatan. Tarima kasih Bapa, age hanami haganupan na hadir marsermon pe, pasu-pasu Ham hanami, tambahi Ham kesehatan hubannami, atap dong keluarganami homa na ibagas pemulihan, na ibagas perawatan. Tongtong homa paondos Ham semangat bani sidea, ase tongtong marhagogohon sidea manlawan haganupan parnaboritan na adong ibagas parangkulaon ni sidea in Tuhan. Tarima kasih Bapa, sihol mardongu sirang ma hanami humbani jumnami on, Ham ma tongtong na rap pakon hanami, age ibagas na manlewatkon borngin on pe. Ham tongtong na mangkasomani hanami. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amin. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na tongtong mangkasomani hita haganupan. Amin. Amin. Ya, salam ma hubanta haganup. Tarima kasih ma, domma marlajar hata ni Tuhan hubanta. Salam sehat ma hubanta. Anjaha ulang lupa hita terus manonggohon tene topik 2 na itonggohon ni inang penginjilta. Ya, age pe lang ipatugah goran-goran i bertambah do memang. I GKPS Padang Bulan pe na martambah do homa hona na COVID-19. Ai ma informasi ipadaskan nami, age pe lang ipatorang hanami ise goranni, tapi domma dong ibotoh hita, tapi dong homa na martambah tonggohon hita. Ya. Andoskon nami bani Bapak Ika. Horas, shalom. Ya.